Здесь, да? Активный долг. Настроение. Если ты на подвиг идёшь. Настроение. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم يا سلام. Делахь а, цхьана шина-кхаа дешнашца ду аса вай, вай тоххара февралехь цӀера арадаьхна, мохк-Ӏаьржа арадаьхна, вай мохк-Ӏаьржа массарна а бохам хир верг дика вара. Цундела вовшахкхетар кхеташо ю вай, сагӀа а доккхуш. ТӀаккха чохь хьалха болчара, царна юххе болчара, хӀинца хьабогӀуш цӀера богӀучара, цхьа а вайн деана сагӀа а ду, Дала мукъ лахь, сагӀа а кхеташ, вовшийн юьхь-сибат гуш, ца вевзарг вевзар ву, вевзачо вовшийн марзо а еш, иштта де. Вай дерриг дай-наной царна дика ца хуучун кхуза догӀу а хилча, иштта кхеташо а, сагӀа даккхар дӀахьур ду вай. ТӀаккха цигахь цӀера арабаьхча хилла долу хӀуманаш дийца вай, иштта со воккха вац, делахь цигахь вина ву со боху дечу Казахстанехь. И цхьацца долу хӀуманаш дагадогӀу, кӀезиг хӀуманаш ду и дагадогӀуш дерш, делахь баккхийчара дийцина, ас дийца ца дезаш, вайна дуккха а хилла хӀуманаш, бохамаш нахана тӀебеана вала, и вайна хууш ду. Чохь ца дийцича, делахь шайна вистхила, чохь шайна хезарг, шайна хууш дерг, кхидолчарна дӀа а довзуьйтуш, аьлча а бакъахь хир ду. ТӀаккха хӀокху чохь вай вовшахкхетар бахьана хӀун ду шуна аьлча, цхьа йоккха меттиг лаьцна, иштта болх бийр бу аьлла дара, делахь вай Турцехь хиллачу хӀуманна, тӀаккха хӀокху юкъахь диаспора, хьалха нах вовшахтухуш, керла харжамаш беш, иштта церан вовшахкхетарш ца хуьлуш, иштта. Цундела массо а метте меттиг лахара а лелла, и меттигаш дӀалийсина, кхечарна вайна иштта паргӀато меттиг ца хилла. ТӀаккха хӀокху чохь, Дала мукъ лахь, вай дӀатарлур ду. ТӀаккха зударшна чоь йогӀучохь, кегийчарна чоь йогӀучохь, кегийчу баккхийчу дӀатарлуш, хӀара тахана де сагӀа дӀахьур ду-кх вай. ГӀо ду, барт ду. Ӏумар. Ӏумар. Салам. Бахш. Дукха ма дац, делахь а вай хӀара, ма-дарра аьлча, хӀара де вай дицдан дийш дац. Массо а шу марша догӀийла, тӀаккха вай лелош дерг Дала беркате а дойла, Дала сагӀа а дойла, юкъара лаьцна долу хӀума. Вай, ма-дарра аьлча, дийна диснарш декхар ду беллачарна хьалха, вай кхелхинчарна хьалха. Царна массарна а Дала ирс дойла, тӀаккха вай юха хӀара хӀума дӀакхехьа, дӀалело, Дала могушалла, туьйнара вай, ийман лойла массарна, цхьа барт дойла вай. Вистхир волуш цхьа а вуй вай? Баккхийчара, кегийчара. Шайн ала дош долуш ву. Ас нийса дукха хан йоур яц шу, хӀинца вай шу кад лур ду, дукха массарна вистхила лууш хир ду. ХӀара цхьа стаг вовзийта лаьара суна. Хьамзат. Хезаш вац вуй? Хезаш вуй? Аха. ХӀара стаг, ас дӀатухур ю шуна хӀара. ХӀокхунна лаьцна. ХӀокхун цӀе Оливье Дюпюи ву, шуна хезна хир ву. 30 дийнахь голодать дина кхо. Именно хӀара вайн нохчийн, гӀалгӀайн геноцид ю аьлла Европарламенте диллийта. И диллича вопрос принимать деш ца хилла. ТӀаккха он объявил голодовку. И 30 дней голодал. Нохчо вац иза, бусулба вац иза, кавказец вац иза, иштта яздина хӀокху Раис Садаевс яздинера, оцу тӀера хьаэцна аса. Цундела иштта цуьнан цӀе боху схьа яздина, иштта дӀатоха лаьа суна хӀара вахчу. Вовзийта хӀара стаг. ХӀунда за справедливость. Геноцид чеченцев, ингушей аьлла, они наконец-то признали это. ТӀаьхьа делахь. Со хӀун ала лаьа, вай сий деш, вай сий лардеш волчу стагана Дала аьтто бойла. Мел къомах хилчий, тӀаккха муха хилчий вай, хӀокхунга иштта Дала мукъалахь вай кехат яздан мега. Вай иштта вовшах кхеттар, иштта дага а веара хьуна. Вай Ӏехадала ца деза шуна цхьанна хӀуманна тӀехь. Вай цхьаьллиг цхьана хьалха юьхьӀаьржа ца деза шуна. Вай юьхьӀаьржа хаза меттиг бац шуна. Вай цхьаьллиг цхьана хьалха дагӀа ца хета шуна. И аьтто болуш хӀу дац вай, вукху агӀор шайн доьзалш тӀе а бар, шайн бераш меттахӀоттар, шайн берашна кхачам болуш и Ӏилма Ӏамадар. И ю-кх вайн спасение, суна хетарехь. Таханлерчу дийнахь тоьпаций, турций даккха дезаш Ӏедал дац. Вайн дӀабаханчу вай ворхӀе дас динчул суна сий девр долуш хӀума дац вай. Вай хӀуъа лелийча кхинан боху ас. И сомнение ю, дукхахболчеран мнение ю. Тахана Ӏилманций, бизнесций, кхечунций шайн ма-хуьллу шайн гӀуллакх дӀалеладе, дисина дерш оцу вайн сий доцуш, вайн къоман сий дайтинчу, сий вахьдаккхар бекхе, кхин дӀаехар яц вайн хӀинца йолчунна. ЛадугӀун Дела реза хила, тӀаккха ма Дала и тайпа хӀума кхин цхьаннена тӀе ма даийтойла, Дала нийсо тойойла, бакъо тойойла, бусалба дин тодойла. Дала тӀаьхье беркате йойла. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Уггар хьалха массо а марша догӀийла шуна. Ассаламу Ӏалайкум. Алхьамдулиллах, шу массо а хӀуманна дог леза, кегийраш лалуш шу хьадахка, боккха болх бу шун, боккха къинхетам бу. Делахь а тхуна шу чохь алсам ган лаьа шуна, аша алсам бераш хьадало лаьа, хӀунда аьлча кегийчарна хӀара хӀума довзуш дац, вайн даккхий чкъор, хӀара вайн тӀаьххьара поколение дӀайоьдуш. Вай аса дохош хенахь цо цаьрца хилла дац вай, цул тӀаьхьа дуьнен чу довла, но вай дайша дуьйцуш, и хӀума хезна, и лазаме дуй хууш ду вай. Делахь а, хӀинца хӀокху тӀаьхьарчу юкъахь, кхуза диаспора совет хезна, совето юкъахь хьалхаркхина, вай бусалба ваша вон да, ма ала, цуьнан шен ала хӀума делахь вистхилийтар вай Абдулла. Сен ван? ТӀаккха Юсуп, хьо вистхила. Абдулла. Уггар хьалха аша бехк ца белахьара, йоцуш вистхила яц, хезаш ву со массарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Шадерш могушалла догӀийла шу, вежарий. ЧӀогӀа хаза хета ша вайга хьавеана. Дала мукъалахь кхин а вайна тӀебогӀур болуш вежарий бу. Уггар хьалха ала луург, тахана хӀокхара хӀара сайга дӀакхехьалур ду аьлла хеташ, кхуза кхача лууш ма яц аса, делахь вежарш массара а дукха тӀедиллина, шаьш накъостий хир ду аьлла. Уггар хьалха вай йолу Ӏалашо, хӀокху меттигехь ша вайга хьавар яра, вай вовшийн гар яра, Хаза бисмал даьккхина, вовшах а кхетта, вай сагӀанах а кхетта, хаза вистхила. Дала мукъалахь бисмал даьккхина, вай дӀасадевлла долуш, шуй, тхой цхьа а ма доцуш. Уггар хьалха сайн Ӏалашо эр ду ас. Суна шу массо а дагар дукха деза, суна вай ша верг цхьаъ хила везий хаьа. Вай цхьаъ ца хилча, вай тахана вовшах кхетта хӀара де, хӀара денош дукха оьгӀаз ду-кх вайн. Дала тӀе ма доуьйтийла вайн кхин и санна болу, и санна долу хӀума и чу ца даьлла, цхьа а саг вац вайн юкъахь. Амин. Цхьа а доьзал бац. Тахана вай кхузигахь цхьаъ хила дӀахӀиттича вай доьзал дола далур ду аьлла хета-кх вайн массарна а. ТӀаккха дукха хӀумаш дийца ца хаьа суна, АллахӀ массарна а реза хуьлда шуна, Дала мукъалахь вай болх бохьур ду. Суна ала луург хӀун ду аьлча, хӀара де вайн массарна а лазаме де ду хӀара, вай массеран дог Ӏожош де ду хӀара. ХӀоранна, хӀора окху доьзалан шен-шен бохам бу, шен-шен сингаттам бу, тӀаккха шена хилларг хӀун ду ца хууш, шен доьзалехь хилларг, лелларг хӀун ду ца хууш хилча, вай Ӏадатехь, вай гӀиллакхехь догӀуш хӀума дац. Вай дайша девзина ца Ӏаш, вай дайша лелийна долу хӀума, царна тӀехӀоттийна долу хӀума хаа дезаш ду вайна, довза дезаш ду. ТӀаккха шу пурбанца сайн, сайн доьзална, сайн дайша тӀехӀоттийна долу хӀума шуна хьахадала лаьа суна, хӀунда аьлча иштта хӀораммо шен-шен дерг дуьйцуш хилча, цхьа массеран дерг хьахийча-м иштта цхьа асар ца хилла цунна, тӀаккха билггала шен дерг хӀун ду а хууш, шена тӀекхаьчнарг хӀун ду а хууш дийцаш хилча, тӀаккха цуьнан мела асар цхьа дукхох хилла дела, цундела бен дийцаш дац шуна, вай и хӀума хаийта, келдаккха. 1957-чу шарахь тхан ден да, Ази бохуш хилла иза, Ӏедало дӀа а лаьцна НКВД-с. ТӀаккха хьан ши кӀант кулак ву, и ши кӀант ахьа тӀе ца вайтахь, шу да дӀахеца вац аьлла, и ши кӀант а бежнаш эцна, ламанца хьалавахана хилла. ТӀаккха шайшинна и къамел хаза ма хезна, шайшинна да кӀелхьарваккха, ша-ша хьалхавала гӀерташ, и шиъ Ӏедална тӀевеача, я да дӀа ца хецна, я ши кӀант дӀа ца хецна, царах хилларг хӀун ду хууш дац, делахь моьттуш дерг хӀун ду аьлча, цара оцу хенахь, оцу шерашкахь, оцу Соьлжа чу, мясорубки чохь чекх а бохуш, байа а байаш, расстрелаш еш, чукхийсинчарна юкъахь нисбелла аьлла хеташ хьал ду тхоьгара дерг. ТӀаккха и кхоъ иштта дӀаваьлла, церан висина волу цхьа ваша Сибрех цара оцу шарахь дӀавахийтина. ТӀаккха тхан ден да 1942-чу шарахь, и тӀом болабеллачу хенахь, шен, тхан ден йоккха хан яц цу хенахь хилларг, цу хенахь бен вина а вац. Цара вахьа а ваьхьна иза, хьо тӀам тӀе ваха веза аьлла, тахана вай берш луахь, ца лаахь, Украине ма хьажбара, цига дӀахьажийна ву тӀам тӀе. Цигахь шен човнаш а хилла, лаза а вина, вай нах, окху, вай хӀинца тахана дагалаьцна долчу дийнахь ши шо кхаьчна хилла сан да, цара и уьш вахах бохучу хенахь. ТӀаккха и да воцуш, да тӀам тӀехь волуш, иштта хьал хилла. ТӀаккха цигара цара, къахьегна а волушехь, лазийна а волушехь, шен ден, шен доьзална тӀехь Казахстане дӀахьажийча, кхузахь вай кегийрхошна, вай дайша лелийна долу гӀиллакх муха хилла хаийта лаьа суна, шен доьзална тӀе а ца воьдуш цкъа дуьххьара. Ша шена томехь хир дац, шен доьзална тӀе вахча аьлла, шен ваша волчу вахана иза дуьххьара. ТӀаккха цу меттехь, и човнаш меттах яла вала а велла, Дала гечдойла царна массарна а. ТӀаккха сан дена шен дех дисина цхьа а хӀума а дац. Оцу военный билет тӀехь хилла долу цхьа жима сурт ду цунна дисина, кхин цунна сов дехар хӀума а дац. Иштта массеран а ду вай дийца хӀума. ТӀаккха ас и хӀунда дийцу хьуна аьлча, и динарг мила ву, хьенан куьйгашца дина ду и хӀума. Вайна и хӀума тӀе муха кхаьчна, иза хаа деза вайна. ТӀаккха вайна дика лууш мила ву, вайна вон лууш мила ву хуур ду вайна. Хьекъале хӀума а ду иза. ХӀунда аьлча хьайн мостагӀа мила ву хаа деза хьуна, хьайн доттагӀа мила ву хаа деза хьуна. Хьуна и хууш ца хилча, вай наха Ӏовдал лара. ТӀаккха иштта хӀума ду. ХӀоранна а вайна хаа деза, къаьсттина окху аренца Ӏаш болчу вай нахана, Яра вай массеран лазаме де дуйла, яра вайна дицдан йиш яций, тӀаккха окху дийнахь вай беллачарна гечдар дехар, доӀа дар, иза вай декхарах декхар ду, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь вайна ма-хаъара, саг дӀаваьллачул тӀаьхьа цунна ял хилаш, цунна тептар тӀе дӀаязош, цунна тептар дӀакъевллачул тӀаьхьа цунна дӀаязош дерг ал-валаду салихь, дика доьзалхо ву. И дика доьзалхочо шен ден-нанна доӀа дича, и доӀа цунна дӀакхочуш ду. ТӀаккха вай а, оцу дӀакхелхинчеран доьзал бу вай, берийн бераш далахь а, кӀентий белахь а, йоӀарий белахь а. ТӀаккха вай царна деш долу доӀа, вай а лелош долу хӀума, вай лелош долу дин, вай а царна доӀа ца дахь, вай деш долу ламаз, вай дешаш долу Къуръан, вай а хьахош волу Дела, царна цунах дакъа кхочуш ду Дала мукъалахь. ТӀаккха АллахӀ реза хуьлда кхуза мел веанчунна, Дала шен дуьхьа дойла, иштта и хӀума ду-кх сан ала, Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха доӀа баккхийчара дича муха хир дара те аьлла? Тхо долчохь баккхийчара дара иза вай. Аш дича дика хир дара-кх. آمين يا الله. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لهم وارحمهم واحفظهم من فتنة القبر والنار. Везан Дела, тхан дӀакхелхина болчу дайшна, наношна гечде Ахь, къинхетам бе Ахь царна, Хьайн лакхара ялсамани чохь хьеший бе Ахь царах. Я АллахӀ, оха доьху Хьоьга Хьайна гергахь Хьайн гӀийла лай оцу зуламца, оцу пачхьалкхано махках баьхна болу, цу новкъахь дӀабоьлхуш дӀакхелхина болу, цигахь дӀакхаьчча мацаллех, шелаллех дӀакхелхина болу, царна гечдар доьху Хьоьга, я АллахӀ. Гечде Ахь царна, къинхетам бе Ахь царах, тӀехьа долу тхох къинхетам бе Ахь, гечде Ахь, я АллахӀ. Я АллахӀ, оха доьху Хьоьга, аса долу хӀума тхуна кхин тӀе ца кхачийта, и хилла долу хӀума, и тӀекхаьчна долу хӀума, и вай къоман тӀекхаьчна болу бала, и вайна бала кхин тӀе ца кхачийта, лело дезаш долу бахьанашха вай кхетадар а, тӀаккха и хӀума вайна кхин тӀекхочуш доцуш агӀора. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. Массо а маршалла хуьлда. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Далла хастам бу. Дала вай бусалба кхоллар, Мухьаммадан умматах кхоллар. Тахана массеран чу деана ду хӀара хало. Дала къинхетам бойла церах, тӀедагӀа дезаш вай Мухьаммадан умматах. Дала ийман, собар лойла вайна. Юкъаметтиг дар тае пурба лойла вайна. Массарна Дела реза хуьлда, сагӀа даьккхинчунна Дала къобал сагӀа а дойла иза. Дела реза хуьлда. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Цергаш хьенан ву? ДоттагӀа цӀе ю сан. Хьоьтана, Мушайх. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. Ас тешалла дан АллахӀ цхьаъ хилар шена Ӏибадат дар хьакъ долуш. Цул тӀаьхьа тешалла дан ас Мухьаммад цуьнан элча а, лай хилар, صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай ийман долу нах, кхера шу АллахӀах, шен кхера хьакъ мел ду, дала а ма лойла шу бусалбанаш долуш бен. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Лекха волчу АллахӀа боху: хӀай нах, кхера шу шайн Делах, шу цхьана санах кхоьллина волу. Цу санах кхин цхьа са а кхоьллина, цу шиннех дуккха а божарий а, зударий а оха лаьтта тӀе баржийна волу. Кхера шу АллахӀах, шайна юкъера гергарлонаш хеда. Кхера шу АллахӀах, Цунца, Цуьнан цӀарца вовшах дехаш ма ду аш. Хаалаш, АллахӀ шуьга хьожуш вуй. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, кхера шу АллахӀах. Цул тӀаьхьа бакъдолу дош, нийса долу дош ала аш. АллахӀа гӀуллакхаш тадийр ду шу, шун къиношна гечдийр ду. Баккъалла АллахӀана а, элчанна а муьтӀахь хилларг декъала ма хилла. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Уггар бакъдолу дош Делан дош ду, уггар нийса болу некъ Делан элчан некъ бу, صلى الله عليه وسلم. Уггар вон хӀума керла хӀума ду, дин юкъа дийна долу. МиллагӀа а керла хӀума бидӀат ду, миллагӀа бидӀа тилавалар ду. Цул тӀаьхьа дуьххьара ала луур ду суна, АллахӀа беркате вовшахкхетар дойла вай. Амин. Дела реза хуьлда массарна а кхуза даьхкинчарна, кху гуламе дакъа лаьцначарна. Амин. Цул тӀаьхьа вай ма-аллара, бусалба нахана тӀедиллинарг шаьш ийманехь хилар ду, шайн доьзал Ӏамабар ду. ТӀаккха вайл хьалха дӀабахана болу вай дай-наной, цара и хӀума кхочушдина, динах ца бойла уьш. Шайна хууш долу Ӏилманца дин лелийна цара. Уккхал халонаш йолуш, аьттонаш ца хилла церан. Цул тӀаьхьа вай кхиъна цара, вайга и дин хьакхачийна цара, шайга хилла долу дин. И дин хьакхачийна цара, тӀаккха цара шайна тӀедиллинарг кхочушдина. Цул тӀаьхьа вайга хаттар ду, вай кхочушдеш дуй и хӀума. АллахӀа ма аллара: «تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم». И уммат, и нах дӀабойла боху, Далла дуьхьа дӀабахана. Царна цара динарг хир ду боху, цара шайна тӀедиллинарг кхочушдина. Шуна аша динарг хир ду боху, тӀаккха вайга хоттур ду АллахӀа вай дечух. ТӀаккха иза боккха лазам бу кхузахь, вай доьзал кхиабар. Вай доьзал кхиабар ма беззара ца кхиало кхузахь, вай хӀун а дийцахь а. ТӀаккха иза доккха хаттар ду иза, боккха лазам бу иза. Оцу хӀуманах кхечу меттехь дийца луур дара суна. Цунах лаьцна вай оцу доьзалца вай дан дезарг хӀун ду? АллахӀа вайна тӀедиллина долу хӀума. Иза кхочуш ца дахь а, АллахӀа вайга чӀогӀа хоттур долуш ду иза. Цул тӀаьхьа вай дӀабахана болу вай дай, наной, ден да иза валахь, цуьнан да иза валахь, уьш массо а вай дай бу уьш. ТӀаккха царна вай дан дика хӀун ду? Тахана Далла дуьхьа дӀабахана уьш. Царна тӀера вай сагӀа даккхар. Цхьацца хӀуманаш хеза-кх вайна, сагӀа даккха мегий, ца мегий боху. СагӀа даккха магар Ӏеламнехан иджмаӀ ю шуна. Ӏеламнехан барт хилла хӀума ду иза. Делан Элчан хьадис тӀехь хьийгӀина иза. Веллачу стагана сагӀа дайкхича, и сагӀа цунна дӀакхочуш хилар. Делахь цхьанна дицани къаста ца до иза. Окху дийнахь даккхар деза ду бохуш. Муьлххачу дийнахь, муьлххачу хенахь. Цул тӀаьхьа уггар деза дерг ду вайна царна доӀа дар. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله». Цхьа стаг велча, цуьнан Ӏамалш дӀахеда боху, царех кхо Ӏамал йоцург аьлла. Цу кхо Ӏамалх иза хӀун ду? «ولد صالح يدعو له». Цунна дика волу доьзал цунна доӀа деш волу. ТӀаккха цу хьадисо гойтуш ду, шен дена доӀа деш волу доьзалхо дика доьзалхо ву иза. Шена доӀа мел дан, шен дена, шен нанна доӀа дан деза цо. Цул тӀаьхьа Дала гечдойла царна. АллахӀа къинхетам бойла царах. АллахӀа ялсамани чохь даржанаш сада хуьлда церан. ТӀаккха са ма гатде эр дара ас. Цхьаьний да, масалан, цара я къиза вийнехь, церан кара ваханехь, я деда валехь а, дикачу хьолехь хир бу шуна. Царна сагатта эшаш дац шуна, дикачу хьолехь бу шуна. Делахь доӀанаш дан деза вай царна. Цул тӀаьхьа церан, масалан, дай-наной декхар далехь, декхар дӀадалар. Дай-наной весет далехь, и весет кхочушдар. Шен дай-наной, царна дукха безаш волу нах царна гергарло леладар. Шен да воьдуш волу метте вахар. Делан Элчано ма-аллара: «أبر البر أن يصل الرجل ود أبيه». Уггар дика стаг ву боху дикачу нахах, шен дена дукха безаш болу нах царна гергарло лелош верг. ТӀаккха цо гойтуш ду, ден гергара нах доккхах ду церан хьакъ. Ненахой хьакъ ма-дарра. АллахӀа массарах а царах къинхетам бойла. АллахӀа лардойла вай, вай доьзал а массо а вочу хӀуманах. Цул тӀаьхьа вай дайкхина долу сагӀа АллахӀа къобалдойла, массарна а Дела реза хуьлда. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.